Masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Pilipinas, good morning po sa Induga Boss. Back to work kitang unyan mga tugang. Back to DCGB. Kabot pa lang niya to hali sa Bicol International Airport. Kata-touchdown pa lang kasabagong mga alas 6 mga tugang kan aeroplano. Hali kami duman sa Manila. Kasabay ko tabi sinda Father Butch Bombasen sa muyang mga angkors digdi sa DCGB. Si Ate Pita Pacres, buda si Ma'am Brenda, and of course Sir Jose Locsin Jr. Asin pon sa inyong lingkod, nagkumpleto kami kan tulong aldaw tabi na pagtripon duman sa University of Santo Tomas Quadricentennial Pavilion. Nagatinder kami kan tulong aldaw na padayon, 11th padayon, Philippine Evangelization, Philippine Conference on New Evangelization. Ali kami duman kaya naabot pa lang po kita from airport direkto na diretsa na kita digdi sa DCGB. Tangani po na makapagtaog kita ng serbisyo publiko. Ngunyan po aldaw, magayon po sa natindiran mi duman sa UST. Iba-ibang mga representasyon hali mga tugang sa dioceses kan Pilipinas. Iba-ibang representasyon hali sa mga sektor. Kami po, nagkasinder lang kami bilang DCGB duman. Dakulo magkakitang mga advocacies na pinagigiribo. Duman sa 11th Philippine Conference on New Evangelization. Ayan. Dua sa mga powerful speakers duman si Cardinal Tagle, si Luis Antonio Cardinal Tagle, boda tabi si Cardinal David, si Pablo Cardinal David, yan, si Cardinal Ambo, boda si Cardinal Advincula, yan. Dit pakuta, ding mga sarong simana pakuta, si Pramer, kuha na kita, magiging misyonero na kita. Pero magayunon po. Magayunon so learnings may tabi duman. Magayunon so learnings mo duman sa tulong aldaw na PNCE. Magayunon so learnings may talaga mga pag-aaradal kung kumusta tabi ang mga pigigiribong sa tuyang simbahan nganing masabutan ta. Bilang kita mga laiko, bilang kita mga laiko, mga tugang kaya magayon tabian sa moyang learnings. And iyan, luway-luway niya to na mahiras tabi sa endo sa mga maabot na daw, mga tugang sa pagipokan sa tuyang istasyon. Kaya yaon man si Father Butch, sa indong programa sa Maray na Hapon, sa programa ni Padre, Maray na Hapon with Father Butch, sa usapang pamilya si Pita Pacres, buda po sa indong lingkod. Mga tugang magayumpuan sa muyang naging pagninilay duman. Buda so culminating activity so commencement activity kaso hapon. Tabi sa pagtatapos kan PNCE si Nuncio, representasyon po ni Pope Leo, si Nuncio, si Archbishop John Brown. Yan, siya po ang nagmisa sa closing mga tugang kan aktibidad sa PNC. Okay, so anyway, back to albay po kita. Mga tugang, ngunyang pong pagkaaga, ihiras mi man sa endoan magiging mga aktibidades tabay sa selebrasyon kan puruan sa Our Lady of Salvation. Mga tugang na kunhay ng Kura Paroko, yotabi si Father Joseph Salando. Nakulo naman ang mga padi na saraday-saday sana, na mga matipa. Pasabi si Padre. Gusto biyon ko, kadakol kang padi naman ng mga mga nagaratindir. Nakulon talagang padi. Ako, napagkamalan akong Padre. Pagkaabot ko naman sa gate kang UNC, o kang UST, sabi sa Padre, join ka po sa Mas. Proud sa kuya si Ma'am Brenda. Ano mga tugangan, mga aktibidades kan fiesta tabi sa parokya ni Father Joseph, Fiesta Celebration 2025. Father Joseph, maray na hapon tabi. Wala pa si Father Joseph, si Pramer. Wala pa. Naputol. Okay, sige po, mamaya
Balikan tatabi mga tugang si Father Joseph. So, ito po nasa mo yung pinag-atinderan. Ang apod kang padayon, ang word na padayon is Visaya po yan na word, no? Padayon, gari, moving forward. Yan. Sulong, moving forward. Padagos. Kaya kita magadigdi sa satuyang diocese, padagos ang misyon, di ba? Kasi na po, Padayon 2025, 11th Padayon, PNCE, mga tugang, Padayon, kaya nga ni, padagos ang, ano yan, moving forward. Bisayan word po yan, mga tugang na pinag-urunan. Saro po sa mga resulta ito na pigpresentar duman, so resulta tabi mga tugang kang kuan, kan pagtiripon duman sa Bohol na kunain ang Diocese kan Legazpi and Bicol Region, saro po sa mga nagrepresentar duman, sa sainda tabi mga tugang na pag-ururon may kinaraman po sa siring na bagay. Kaya congratulations tabi sa halos gabos na mga dioceses yaon duman tabi mga tugang. Pero sandali lang nainitan ako. Ini pong nahiling doon t-shirt ko. Ang t-shirt ko pong ini, iyo po inian sa mo yung uniform duman. Ini po na nasa kuang ko nasa daghan ko, yan tabi mga tugang ang logo kang 11th Philippine Conference on New Evangelization, PNCE. Yan, ha? Magayon, di ba? Kaya po, anyway, mga tugang dyan po sa luwas, kaya batamang giraray ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Siringman mga tugang sa panginot niya ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Joshua Bino, Alarmario, ako di ang si Angel Mostasa, Jomar Bien, si Karen Ala. Hanggang po kitang 9 o'clock in the morning, digdi po sa inyong programa ng hapot mga tugang sa DCGB. At sa tuya tabing numero na pwede po nindong tawanan ki-reaksyon, iyo po ang 0928-777-5548, 0966-203-0034 para po duman sa mga reactions, mga apod nindo. Hindi po mga tugang sa tuya na programa. Sa indong programang anhapot, tigdi po sa DCGB. O salamat pa lang kay Pading Mar. Mga tugang ta siya po ang nagsalida sa tuya duman sa tuyang programang Morning Hirit. Asin po duman sa duman tabi sa anhapot, tigdi sa anhapot ta. Di ako nakaka-programang live duman hali sa Manila ta. Naka-star kami duman sa Saint Mary, Our Lady of Loreto Parish. Yan. Ining Our Lady of Loreto Parish, yan duman sa may Sampaloc, mga kwansa na, 10 minutes walk, hali pong simbahan pasiring sa UST, no, University of Santo Tomas. Duman kami naka-star sa Our Lady of Loreto. Yan. Loreto. Duman duwang simbahan yan, twin. May sarong simbahan, tabi na yung kami duman naka-star, dumanda aram na ito ni Bishop Joel Bailon. Pabinsan na nagdumanda senda Bishop Joel Bailon sa lugar na ito, sa Our Lady of Our Lady of Loreto. Yan. Duman kami nag-star. Sabi ko, si Sepo din nag-star sa pigkatulogan kong inio. Diyan nga po nag-staran mga obispo. Sabi kan siya naman. Diyan nga po sir nag-staran mga obispo sa pag-staran mo. Magayunom perme ang turog ko. Magayunom pala ang turog mo mga tugang. Pag ang pag-staran mo so nahigdaan mong kama, pigigdaan kan obispo. Pertion sa turog ko. Pag muklat mo o pagigda mo bago ka magigda, may kataning ka na igwa kang kataning na may kataning ka na lamesa, may Biblia, may cross, may holy water. Yan. Pagbuhat mo naman, makikilingan mo tulos. Kaya pagbuhat mo, mangangadji ka tulos. Buda limited ang wifi duman. Tabi, kaya da ako nakakaprograma kidirekta, dili po mga tugang sa estasyon kan DCGB. Itong naistaran mi, ang apod ka ito, retreat house. Retreat house, kadakol duman. May taga-tabako kaming kaya ba duman? Na mga taga-tabako South Central. Di ba? Catholic school dyan. Tabi sa tabako. Yaon duman may mga madre. May taga-garagay. May mga taga-ragay. May taga-sa impa ito. Basta dako lang Bicolano duman tabi. Mga tugang sa lugar na ito. Duman kami nag-star. Limited ang wifi. Kaya anapod mi duman nga ko magayong palandig di niya kita sa vacation with the Lord. Yan, di ba?
An napod mi duman, sabi ni Ma'am Brenda, sige na nga, enjoy your vacation with the Lord. Duman kami naka-star sa ano yan, sa retreat house tabi sa ano yan, duman tabi sa Our Lady of Loreto. Hello? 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 Hello. Yeah, morning. Welcome back. Salamat, Migo. Ito may kung tatara mo na doon simbahan na magkaampang. Sa Twin o churches? Butik ko si Domingo. Silio Street. Yan, iyo, ta. Kung saan na, Migo, mga 10 minutes walk, hali naman pasiring sa UST Quadricentennial. Pagmarin. Ugar, hindi kami nakakalakaw. Tamura nun. Aran yun sana? Maura nun eh. Yan. Dumanda, aram ito ni Bishop Bailon, doon ngayon dumanda si Bishop Bailon paminsan sa lugar na ito. Retreat house ito. Ayun. School kaya ako sa Manila. Ayaw ng boarding house ko sa Sampaloc. Okay. May church na doon kampang siya? May kataning kampang, sarong compound? Kaya kung gusto mo talagang makadubli kay simba, makalampas sa langit, magsimba ka naman sa ro, tapos naman sa ro. Iyo. Magayon. Alas 5 pa sa nagiging mata na ako. Tayo na ako naldanggong nakanta sa simbahan. May simbahan na. Magayon nun pala mag-star sa retreat house po da. Sa mga lugar na igwag simbahan sa palibot. Loreto Church dito. Tapos Susaro. Dahil ko aram ko ng church dito. Basta Susaro. Loreto Church. Nalingawang ko lang sungaran. Lalaki, ang santo. Nalingawang ko eh. Luman. Okay. Salamat, Migo. Salamat Yan tabi mga tugang suna estaran biduman sa Manila. Kaya di ako nakaka-connect sa internet. Medyo ano yan. Buda, nasubok ako magprograma dumanta. Kataraning ko. So, sa inutan may mga nakahouse man ng mga padi. Haling Marindoki. Buda, ano pa ito? May Kalawag. Magumaka ng mga padi. Yaraon duman. Buda sa mga estudyante na iba buda mga madre. Tabi, kaya kataraning ko ito sa kwarto. Hello? Sabi, iba damparong kang kamakang yan ang obispo tapos Monsignor. ako, Monsignor tapos sa Kristan. Nata. Baba amparong. Hinda, sabi. Lato sa kang salbatana ka na. Kung ano. Basta ito na estaran me, tulong kwartong arampagan, mga obispo na nagkaraturog duman. Pero ito yung mga katurog ko. Magayon yung mga katurog ko ta. Pag bago ka magkaturog, may kataning kang lamesa, mga ngaji ka. Di ba? Tapos basta araw ka, magayon nun tabi ang pag-star sa retreat house. Dumanda nag-star si Kwan, basta yun naman kay Cardinal Sin's building sa lugar na ito. Tagal pinag-ibo ito ni Cardinal Sin kan siya nabubuhay pa. Okay, yon tabi mga tugang sa tuyang short na short na paliwanag o rason kung nata dahil kita po nagka-programa po ang Biyernes, Huwebes, Biyernes, Sabado. Kasumanggong Domingo, ito so inatindiran mi tabi. So pagtatapos kang sa muyang natindiran na 11th Philippine Conference on New Evangelization si Nuncio si Archbishop John Brown. Nagdidibag ito kan sarong aldaw pa sana para duman sa 50th anniversary kang SALT, di ba? Kaya yaon siya duman. Ang mga speakers yaon naman si Cardinal Advincula, yan, Cardinal Tagle, Cardinal Ambu, yan, David, yan, mga kadakol, mga powerful speakers diyan. Buda sa mga shares, magayonon. Halay sa iba-ibang mga dioceses, mga tugang sa bilog na Pilipinas, ta pinagtalakay duman sa pinag-apod na Synod of Synod of Synodality. Yan. Kaya ang apod sa enda is ang apod kang pagtiripon padayon. Kaya sa English ta ito moving forward. Sarong Bisayan term. Taginibo kaya sa pagtiripon na enot sa Bohol. Yan. Duman. Kaya magayon mga tugang. So anyway, may hiras niya to. Mas ma-expound yan ni Father Butch. Takay riba mitabi. Buda. Siyempre, bako lang kami mga broadcasters na yaon naman, kundi kami nag-aadal kami tabi kung paano makakatuwang sa tuyang komunidad bilang kita mga tugang sarong simbahan, di ba? Kita mga paraan tabay bako ang structure
itong yaon dyan na pinagasambahan, so structure din ng simbahan. Pero kita, bilang miyembro kan komunidad, mga Katoliko, kita po ang simbahan. Yan, magayonon sa mga. Dit pa, ata, sarong semana pa ako naman, Jing, garid, magsala, ma-apply na akong anong pwede sa... So, kumbaga, ano nga ninyo yan, so, para sa, ano ini sa Pilgrims of Hope. Yan, di ba? Yan, pigdiris ko naman. Anyway, tabi, ipapakadagos na yan mga tugang ta. Magibo kami kang special na programa sa DCGB para masyan migabos sa mo yang kuaduman buda ihiras may tabi sa endo. Okay, nasa linya na po si Father Joseph Salando. Sabi ko nga ni kasubagang kora paroko mga tugang kan Our Lady of Salvation Shrine diyan po sa Huroan TVL Baita. Mapista na naman pala Chief Ramir. Adi, mapalabang ka naman ganit Chief Ramir, ha? Sa coverage tabi sa mga aktibidades tabi kan sa tuyang mahal na ina na si Birhen Maria. Nasa linya po si Father Joseph. Father Joseph, Viva la Birhen, maray na aga po. Viva! Diyos maray na aga po. VP Henry, welcome back from the PCNE experience. Yes. Opo. Good morning po sa gabos na nagantabay sa DCGB. Opo. Salamaton po Padre sa oras mo. Dakol man talagang magharapot na naman kay ni para po sa satuyang fiesta po dyan sa imong parokya. And gusto mo pong kamautan mi talagang maibalangibog ini sa gabos na nagaantabay sa tuya pong istasyon. Padre, go ahead tabi. Anong mga paghanda preparations para po sa fiesta kan Our Lady of Salvation? Go ahead po. Yes po. Thank you for this opportunity po na maihiras niya to. Mga detalles, informasyones, manungod po sa nagdadangadang na Fiesta Salvacion 2025. Fiesta po kan sa tuyang probinsya, kan sa tuyang diocese. Dahil si Mahal na Ina sa titulong Nuestra Señora de Salvacion, siya po ang patrona kan Bilog na Albay. So, yes. Katatapos mi pa lang po kaya Sir Henry, kan Fiesta mi bilang parokya kan July 2. Na po ito supuon opening kan pigapod na Camino de Huroan pilgrimage season. Apo. 2025. So, ang tapos po kan pilgrimage season digdi is October 4, which is a first Saturday kung saan man minadagsa man po ang mga peregrinos na mga hobenes para sa Marian Youth Pilgrimage. So, yan po ang tulong bulan na kumbaga kagantang markers from July 2 to October 4 pilgrimage season. Pero ang highlight po kaini, syempre August. So, ang nangyayari po, ang July is parochial fiesta ang highlight. Pag August, provincial fiesta, diocesan fiesta. And September, syempre si Mahal na Ina sa titulong Peña Francia, regional fiesta. So, yan po, Marian months po yan digdi. So, ayun. Gusto ko pong ihiras in August. Apo. Ang mga detalles po pala kaini, kung ano po, yan po yan sa Facebook page, kan Huroan Church. Yan po nga rin Facebook. At salamat kay Miss Jenny sa pag-share kaini sa mga followers kan DCGB. Yes, madadangkutan po ang newsletter. Ang ngaran kan newsletter is Silyab. Kung sa inyo po duman ng mga detalles. Highlight po mo ang so in summary, anong magiging schedule sa August. Sa August po, may preparatory days po kita para sa fiesta. Mapun po ini July 31 kung saan po sa Sabaton pasiring po ini sa Huroan Shrine ang imahe ni Nuestro Padre Jesus Nazareno kan Quiapo. Sa July 31. Maano po siya, igwa siyang pigtawan tanin 7 aldaw kunin paglibot sa 7 barangay man kan nasasakupan kan parokya. Ini ang 7 aldaw o 7 dias para kay Jesus Nazareno. Opo. Natata 7 dias tas 7 barangay. So preparasyon man ini kan mga barangay spiritualmente sa pag-ako kan mga peregrinos digdi. And 7 dahil so 7 puso nayaon sa basket asin sa kamot ni Jesus duman sa imahe ni Nuestra Señora de Salvacion. So offering of love in 7 days kay Jesus Nazareno. So ayun. Yan po
Siete Dias from August 7 to August 1 to August 7. Opo. And August 7 man, yan naman po ang puon kan nobinaryo kay Nuestra Señora de Salvacion Mhm. from August 7 to August 15. Mhm. On 15, ang pinaka-piesta is August 16, Saturday as third Saturday. Kaya nga ni po, ang preparasyon kani halawig man dahil po nagpupuon po kita kan preparasyon kani January pa Ayun. kung pinupunan po ang 7 Sabados which Opo. is every third Saturday of the month. So Mhm. para tayo na malibong ang tao kadakol kay naghapot no rin ngaya ang piyesta diyan. Iyon man ang ganda, no? Sa date kundi third Saturday of August. Kaya from Yan. January to July which is 7 months po, igwa po kita ng 7 Sabados every third Saturday. So, yan po, Nobinaryo, August 7 to 15, and then August 16, Fiesta, and then ang August 17, which is Sunday, Segundo Dia po yan. Ayun. Paano Opo. dumaraman ang anong oras ka madigdi para sa misa? May structure po ini, may pattern po ini. Mhm. Ang mga oral daw from August 7 to 15, Mhm. pag igwa po kami din regular mass na 6 a.m. Pero Apa. pag 8:30, yan po ang kung schedule na pag nag-abot na ang mga pilgrims, different groups po ini, pwedeng vicarial, group, pwedeng institution, government offices, or mga religious organizations. Tapos masabay na lang po kamo digdi kung madigdi kamo bilang pamilya, bilang barangay, community, etc. So, 8:30 po ang inasa na pag-nindo. Opo. And 8:30 to 9:30, ano po yan? Preparation sa misa, bot sabihon, diyan po gigibon ang pagnubina Ayun. sa Salvacion. Habang nagnunubina, itong available na padi ng mga pakumpisal, importante po, pag nag-pilgrimage kita, para maako ta ang mga indulhensya, nakatakot Opo. kan pilgrimage, nakakapagkumpisal kita. So lalo sa day, haluhin ng panahon day nakakapagkumpisal. Mhm. Yan po ang oras, 8:30 to 9:30. And then 9:30, yan na po ang misa kung celebrada. Ayun. Bikariet nga yan o kung anong grupo. Mhm. And then after that, may igwa pa kitang sarong misa pagkaaga. So 11. So bali tulong misa pagkaaga, 11 in the morning. Apo. Yan po ang schedule. And then in the afternoon po, igwa kita ni misa naman na afternoon. Mhm. In 3:30 po ang misa pagkahapon. 2:30, yan naman ang 1 hour preparation. Ayun. Catechetics, Oho. Novena, confession. Mhm. So 4:30 Pilgrim's Mass, and then 4:30 Procession of Light and Salvation. So mga procession, simple procession, siguro mga 30 minutes, mga 1 hour man, hindi pa lang. Opo. Less than 1 hour. Oo. So, yan po ang pattern po pag August 7 to 15. Pero maiba po siya pag weekend. Mhm. Saturday po, pag Sunday, ang mga misa na po digdi, ining August 10, from 7 masses, ginibutan na siya na pong 5 masses per Sunday. Sunday. Okay. Apat po pagkaaga, Mhm. mapuon po siya nin 4:30 a.m. sa Apo. confession, novena, and then 5 Pilgrim's Mass. So, dati po kaya, sunudan na misa digdi, ang interval lang is 30 minutes. Ngayon, ginibutang 1 hour para may oras kita Iyo. sa pag-isal, pag-novena, pag-catechetics, etc. So, para matandaan po nindo, ang misa, 5. So, 2 hour, 1 hour na misa, tapos 1 hour na interval. Iyan. Oo. So 5, 7, 9, 11. So 5, 7, 9, 11. Yan po ang mga schedule po dito. Pagkahapon po na Sunday, ang misa po is 4 p.m. Opo. So may sa August 10 may ano man po giraray. Every day may procession po. Iyan. And then po, highlight ko naman po si 15. And 15 po, Solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Iya. Bisperas man po, kan piyesta ta, digdi sa diocese. Ano po, pagkahapon, so regular na pattern po kan misa pag-aga. Pero pagkahapon,
4:30, yun po, so Grand Procession de la Luz y Salvacion from Huroan Church to Huroan Pier. Pag abot sa Huroan Pier, duman na po ma-overnight, ma-vigil, para maghalat ka next day activity. Iyan. Oo. Sa bangging iyan na August 15, igwa po kita sa 7 p.m. awit ng paglaom choral singing contest. Wow. Gusto ko po i-plug, gusto ko po ning bilang maimbitaran ng mga choir groups. Sa region, sa Bicol, si Simon, bako siya sa Taga-Albay, na Bicol magbalik po region. awit ning paglaom sa kaumawan din sa Señora de Salvacion. Submit po kamo, mag-register po kamo yaon sa Facebook, yaon man sa po kan DCGB. Opo. Yung ma-scan po sinda para sa registration. Ang cash prize po kani parte po pala ni kaya kan Coron Festival. So collab po an ining sa tuyang shrine na sa LTV. Ang first prize po is 30,000. Ay, wow. Second 25. And third prize is 20,000. So kung manggana po kamo de igong pundo ang sindong choir, kung ano man na nindo gustong paggastusan kanina cost. Magayon. So yan po. And Marian Youth Vigil after the choral singing contest. The following day, August 16, kapiyastahan po mismo, gusto tang ipaabot sa mga nakakaisi na ang prosesyon sa dagat, hapon pa, bako na po, tulong taon na po na aga ang Iyo. prosesyon. Alas 4 po pinupunan nini sa pagsanta misa, misa sa sa pier. And then after that, 5 or 5:30, maalarga na po iyan, sakay ni ina, napunta po digdi. Yes. Sakay ni ina, prosesyon, Aurora sa dagat, maritime procession. So, 5:30, mga po ini, mga 2.5 hours po ini, na naglalayag po dyan sa dagat, sa Lagunoy Gulf, and then digdi sa may sentrong Tiwi sa Baybay. And may mga man po ini, ang mga sakayan po kayo ni taksay para sa Imanina. Ang makakasakay po dyan nasa 150. And then so mga small boats pala kaya ang apunta po dumam. Mga boats po, mga 40 man po. Abangan na siya na po nindo kung may mga gustong mag-irentra. By registration po iyan. Slots lang po na allotted sa mas maray. And then pag-abot po sa after the kansakay ni ina, pag-abot sa pier, igwang welcome right, sayaw sa pag-umaw. Bago po ini, kan mga nakalipas, Gari man ang ganda yan, pati kang inot, inasayaw sa pag-umaw. Deko na dangog ang kang last year na aktibidad. Ini sa mga bago, dagdag. Yes. And then, pagsayaw pagkatapos pagsabat sa pier, ihatod na siyempre pabalik sa simbahan kung saan naghahalat man po ang sa tayong mahal na obispo para sa Pontifical Concelebrated Mass. So, pag ang apunta naman kani ugma sa pagsamba. Mahikayat na sa mga tao na dahil sa bako sa nanggang procession dapat magsirimba. So, dapat may kaugmahan na nagsisimba. So, ugma sa pagsamba, gamiton ko supig seminar nindo, Synodal Walk. Yes, nanggad padre, Synodal Walk. Grabe, palibot sa campus kan UST. Arroyo pala nito, bata mauran. Pero kayo noon, na-experience siya. Turuan mo kami kung paano ang Synodal Walk. Choreograph na po ini. And then after that po, mientras naglalayag sa dagat po, procession sa dagat, digdi po sa main church, may mga misa na po digdan o schedule 5:30 and 7 o'clock. In between may mga novena po ini. And then 8 o'clock novena and confession, 9:30 yun na po ang misa kan sa tayong mahal na obispo with other priest. And then 11:30, 1, 2:30, 4 yan po ang mga misa. And igong solemn vespers at 8 and 10 p.m. vigil. Sa mga members po kan adorasyon nocturna, gari dikit na sana, pero baka may mga dyan, dahil sa naaram na igwas indang activity, kung adorasyon nocturna, every year po ini nagbi-vigil at 10 o'clock mag-aga po iyan. Wow. Okay. August 17 naman po, segundo dia, Sunday po ini, nagkapirang misa po ini, 4, 5, 10 misa po ini. Sunday? Yes po. 4 o'clock ang poon, 5:30, so interval of 30 minutes. 4, 7, 8:30, 10, 11:30.
And paghapon naman, 4, 1:30, 3, 4:30, and 6 p.m. Oho. So yan ang segundo dia. Usually sa experience mi mas dakol ang tao pag segundo dia. Siguro Iya dahil po. concentrated, Yeah. lang ang Opo. sa parokya. Pag Sabado, medyo dispersed ta igwang misa sa pier, and then ang kadaklan na tao naghaharalat po sa baybayon para sa maritime procession. So man naghapon, paano nga kami makapartisipar diyan? Ano po, gibuhon nindo po is banggi paya kung gusto po ndo may banggi paya o nakamudig bitang hindi ka mo mag-amay na aga magbiyahe. Pwede Yeah. man na aga. Oo. Pero kung ang mga tao po nagka-camp diyan po sa beach, Iyo. kan Lourdes, Sugod, so sa sentro, sa Baybay. Ang iba po, so di pa nakakaramdig di. Ang iba naghahalat po dyan sa upland po. Oho. Kasi rin sa harani sa boundary kan Albay and Tiwi. So, na po ito, Maayong, Dapdap, Misibis, Maynonong. Yan ang mga barangay po. So may mga view decks po dyan. Kaya hindi kung mag-concentrate digdi sa sa baba, iba pa po dyan na pwede nindong maging view deck or halatan. So, and iba po, so may nag-hotel po digdi, iba po dyan sa Barangay Bariis nin hotel. Pwede po kamo dyan pagpabook, pero kung mapabook po kamo, may pata na po yan, fully book man po yan. Siyempre, pagharap. Ano pa po, lalo ng mga taga-Buhi, Sorsogon, as in iba pang mga harayong lugar, minakamp na po yan digdi sa palibot kan parokya o minsan digdi sa laog kan compound. Wow. Alang Iduyan, Kibanig, May tent. May tent pa. So, pigtutugutan ta po yan. Digdi. Po yan. So mga day pa naka-experience siya, and magayon po na ma-experience ta. Ining ining taon na ini Fiesta Salvacion 2025. Preparasyon ta nini sarong taon na siya na ma-celebrar na po kita kana Marian Yes. Jubilee na mabubuksan po sa ngunyan na taon sa December 8. Oho. Markahan ta po kini next year 250th year o Sister Centenary kan devotion kina. And tulong 50 years ang pag-elevate kaining parokya into a diocesan shrine, and 50 years kan proklamar sa iya birang patron ng kan Albay, and 50 years sa pagkorona sa iya, canonical coronation. So ini po ang sa tuwing mamarkan 3 golden jubilees and 1 sister centenary. Kaya mayamanon po magayon po ang 75th anniversary or Diamond Jubilee kan diocese. Napapayaman po kaining celebration ta kan devotion ta ken Nuestra Señora de Salvacion. So so next year paandaan tang na ngunyan pa sana pigahandaan ta na po yan ang mga celebration ta next year. Yeah, opo. And then po naman po so mga sa August 15 na yung choral competition, diyan naman po gigibuhon ang launching kan songwriting contest. Alis po kayan, ihahayag na lang po sa August 15. So, ining songwriting contest, makaano lamang kita produce nin magagayon na kanta para kay Nuestra Señora de Salvacion na bunga kan eksperyensya, pagpamibi, arte, kan mga asing kultura kan mga devotos po nin mahal na ina. Opo. Dre, ano po ang kwanta? Ano po ang satuyang fiesta theme para sa 2025 tabi para kina? Ayo po, ang fiesta theme, Maria, rangan nin mga disipulos, paglaom nin gabos. Wow. So, rangan nin mga disipulos, paglaom nin gabos. Opo. Iga po, kita nin sining journey ta sa Marian Jubilee, kada taon, piga appropriate ta, kumbaga piga re-express ta, re-relate ta ang tema kan diocese. Ngunyan taon, Jubilee Year of Hope, tapos Year of Stewardship, tapos piga connect yan kay Mama Mary kung ano ang naging paarugman niya, anong inagayan man niyang experience. Kaya na taon ang gari kong igwa kitang Bicol word na keyword is ranga. Ranga. 2025. Ang ranga nagtataon niya naghahatod iyan nin paglaom sa mga rinarangan niya to sa mga sa mga so, yan. So nangaipunin paglaom ang gigibon tara pagranga. So next year po another letter R, year of mission in sa diocese Rokyao. Rokyao.
Wow. Turok daw. Last year, ang tema ta, Rikas. Kabagang magsimbag. Si Mama Mary, maukas na naglakaw pa siring sayang tugang na si Isabel. Naghidali siya, Marikas. Ini naman naranga, ang tema ini nakatakod sa biblical passage na uyaan sa imong ina sa John 19:25. So sa paanan ng krus, si Maria naranga sa iyang aki asin sa mga disipulo. Ini diya ranganin mga disipulos paglaom ning gabos. Wow. Oh. Okay, Padre, so mga gusto po na mag-conduct pilgrimage po diyan sa satuyang shrine. Ano po, kayo po na may prior coordination or they can go there without prior notice tabi para sa saan nagigibohon? May duwang categories kan mga gusto digdi po. Not sa mga gusto sa aldaw mismo ninyo kasibot. Yes, na mismo. So may experience po nindo digdi, so, maibugo ng tao. Pagsisikap pa po, matraffic, pero pagsisikap ta po in coordination with the local government and PNP and barangay na maayos digdi ang trapiko as in may parking management yan. So magayon man po na experience yan, talagang masakripisyo man po. Yeah, that's correct. Expect na kung very convenient ang po digdi. Pero nagibot naman po yan sa katabangan yan na maging convenient ang traffic po talaga. With once na nag-shuttle bus po kita, may mga lang pick-up points, sundo, tapos drop-off digdi, sundo naman pa kami sa. So magayon po ito, kaya lang, po ito, heavy sa finance, sa pundo. Pero po, encourage ko man po, girari ka muna magdigdi, may traffic scheme man po. May sistema papatupad. Pangduwa, si mga gustong magdigdi na maluwag ang aldaw. Gusto po maluwag, come here po sa mga novena days na weekdays. But sabihin, Monday to Friday. Medyo maluwag yan. Weekend. Maluwag-luwag po yun. Dakol man kitang misa po. 4 na misa. Po. So, and then, you can just come here. Magdigdisa na po kamo permanent bukas. Pero kung gusto nyo organized, pwede po kamo magsurat, mag-message, kung mga detalles duman sa mini website na po. May kiklik kamo duman na icon, ma-appear na sa indon mga kaipuan nindo. Kunya, pwede po nindong i-coordinate. Arog kang ginigibo digdi, kanserungal daw na digdi mga taga Castilla, Sorsogon. Wow. Parokya, 40 jeepneys, 700 Dakulo na, no? Ang simbanta po pati, ang sitting capacity kay iyan is 350 man sana. So, standing ovation na iyan. Pero, ang mga tao, syempre, ang pagdigdi para kaya okay lang na magsakripisyo. So, you can do the same po. You can coordinate, you can write para arami, mas kasuggest kami, pwede ka sa arog na kaining misa. Dahil ka mo na, kumbaga, tama ang pag-abot nindo, dahil ka mo nalilate, dahil na sa kumbaga, ang oras nindo. So, iyan po, you can coordinate with us. So, pwede man kung small group man sana po kamo just come po. Pwede na. Or sa aldaw mismo, Oo. Padrisukan baga, kang enot na taon, pero magayon sa nahiling ko ang enot na taon So, pag-expect na nga pagkakaraon, may wawalat na ati, etc. Diba? May panuntunan po kitang ngunyang giraray para sa cleanliness po kan sa tuyang palibot, kan sa tuyang parokya, sa mga nagka-camping diyan konsensain. Yes po. Ang pigtataranta po, ini harong ni ina, nin mahal na ina. Kamo mga aki, nin mahal na ina. Kaya harong do ini, kung harong nindo, atamanon nindo. Yes. So, kaya dapat, kung baga, malinig. Sa tamang tapukan kan ati, basura, ikakaag. So, pero apwera kaya na pag-encourage ni na, kumbaga, maging responsible ang kada individual, ang digdi, may mga matrabaho man po na magreparo kan kalinigan. So, ang po pala, pero ang madiscuss po kaning mas maray ang pulis ko sa traffic. Apudan ko sa pulis tabi, Padre, karon ko ang chief of police ta dyan sa tuwi para pati sa local government unit i-share ta sa role ninda sa piyesta po sa satuyang probinsya. Iyo po. At sabay-sabay na po ini, Coron Festival man po sa Bilog Panuacan Tiwi. So,
sa tiwi pa siya na matraffic na sa Yeah, sentro. correct. Mga alta. Tapos dapat magayon maarahan may mga ada diyan rerouting po diyan. So ngunyan po ang gusto ko lang siyang biton para di ka mo mabigla. Ang barangay po, igwa po yan na ngari yan, so sticker. Yun man po. Okay. Gari pass. Pass na yan. Oh, pass. Vehicle Fiesta pass. Oo. Tapos may po yan, may amount na itatao po kamo. Ngunyan, sa dialogue with the police, local government, and kansimbahan, kumbaga, sinusuportahan taman po yan dahil ang proceeds po kaiyan not sa environmental management. Yeah. Tabang-taman, so matrabaho dyan, makadugang pang magtrabaho para sa inda. And then, food expenses man po, ma-duty po yan, wala man na budget, talagang so, Baka magpaparas na yan. Ayun po. Po ini kung mag-angon niya, nagpupuno mag-duty ang mga tanod, so 3 months po ini na pag-duty. Kaya po aning suporta man po. Yeah, very good. Okay. So with that, Padre, ang gabos na schedule po, mahiling sa Facebook page po nindo, sa, ano nga ng Facebook page sa tabi, Padre? Pakiulit daw, tabi. Ang search lang po nindo, Horoan Church. Joroan Church. Yan. And then, so, within this day, so mga gusto po na magpamisa, may mga links lang po dyan, ikakag po kita. So mga tuod na, kung dahi po ka, magpa-assist po kamo sa mga aki nindo, sa mga medyo, tao. Oo. Pwede man po, digdi mismo sa simbahan. Pero kung gusto nindo, pwede man po sa online na. Iya. Oo. Pati, sugari, mas offering, Padre, online naggabos. Halimbawa, pwedeng i-online. Pati love offering, pwede pa na i-online naman ang kwantabe. Yes po, Ay, very good yan. Tayo na bagang usungon yan. Yes po. Igpo pala kita na mo po, aram po, Sir Henry, igwa ka po nin alkansya nin pagkamoot. Igwa ako naman, pano, susaro, kabanga na. Dahil ko panay hato dyan sa imo. Pano na po susaro, yun naman. Oo. Ano pa lang, Padre? Ano pa nang pampuk ito? Itong may alkansiya, ano po ang kanindo? Pwede na iyan ngunya na. Dari po pwede iyan iharatod o whatever, tabi. Ano advice nindo? Yes po. No doubt. Ang alkansya. Hello? Yeah, go ahead, Padre. Go ahead po. Go ahead. Ang alkansya po, ang apoddakin alkansya ni pagkamot. Yeah. Kuan po in koron, may dintiwi, na pigibot ang alkansya. Apoddakin alkansya ni pagkamot kay Nuestra Señora de Salvacion. So, pag magbisita po kamo digdi, kagayod kung siguro pwede taman na ihatod halimbawa sa Bita Katolika o iba pang mga so gustong mag-avail po kay ini 100 pesos po ini alkansya. So kung pagdigdi ka mo ang pigano ko magbalon magbalon balik digdi igwa ka mong pasalubong. Sa ita po ini pigagamit nagtitipon po kita nin mga panggastos na po sa pagpakaray po digdi pag-improve kan mga facilities. Magayon po ini dahil gabos na tawo na deboto ni ina igwang oportunidad may way na luway-luway sa magian na paagi since danay na pagrumdom constant remembering at sa bulog nakakapartisipar po kamo sa pagpakiray kan harong nindo kan harong kan si ina harong kan sa toyang mahal na ina. So pag abot po nindo digdi mahiling po nindo ang mga improvements po digdi. As in, salamat po sa Indong Tabang. Kamo po kay niyan kumbaga sa Indong kooperasyon, tiwala, as in pagsakripisyo. Yan po ang nahamanta po digdi. Pag laog po nindo pasakat sa simbahan, igo na pong ramp na mahiwas, PWD ramp, mahiwas po na hagdan. And igo po kita ngunya na pinuunan na ni construction kan bagong pilgrims restroom, may lot. And baka pero dahil na mahabol mo yan na Agosto, baka mga September, October na ini matapos. Po. And then pag po nindo, paglaog sa simbahan, pighinguwata po sa pagtarabangan ta na mapagayon man po an laog mismo kan siman. Pero dahil pa yan tapos po, may mga pa diyon papakaray. Pero ang altar, may po nindong
pag lakaw po nindo, katapos kan misa, gusto nindo magado kay ina, sa original na imahen, yan po Oo. yan sa taas, sa Yeah. altar. Ang agi sa likod. Mhm. Pag dumanindo, mahiling po nindo, bagong access na mahiwas na hagdan. And then pigaprepararanta po, pigtitipunan ta pa po ang elevator para sa mga PWDs. So yan man po ang sa tuwing pagmaawat na maging PWD, elderly Yeah. friendly po at harong nin mahal na ina. And then pagsakat nin, mahiling po nindo mga improvements. So yan po, padyan po ang sa tuyang mga alkansya. So yan sa maugma po na maraman kun mga manlain-lain na istorya kan mga nagtitiripon kan mga ining nag-aalkansya nin pagkamuot. So may halimbawa may nagta-tricycle or aldaw naguhulog siya Yeah. pahuli sa Magayon, no? pag after 3 months dadarhon niya po digdi. Ang people ang enot niyang natao 12,000. Wow. Sarong siya lang po. Magayon, ano? Maugma siya po kay itong niya experience dahil para sa iya sa puso niya para inikina sa harong niya. The next nagdara po siya digdi 14,000. Wow. Sa tong mahal na obispo po si Bishop Bong, nag-alkansya man po siya. Oo. Kan pagbisita mi po sa iya kan March taon na sa mo. So pwede man po yan pick up pa lang. Pick up. Pwede pa ipag-grab o ipag-wan. Pwede lalamove. Grab. Pick up, magayon pala na Oo. So, alkansya man po ni Bishop, naka 14,000 plus man po. Ah. So, ang po, nabibilang mi, sarong alkansya, 700, 2,000. So, manlain man po na Yeah. So, maugma po na maaraman ta, pag natapos po ini, bunga po ini kan pagtarabangan, kan mga aki ni ina. Gari ihatod ko naman po dyan sa imusukan mi. So, alkansiya mi ni Mrs. na duwa. Ayun po. Okay. Padre Salamat Joseph, salamaton pong maray. Ano po ang satuyang pangapudan sa mga nag-antabay ngunyan? Go ahead, tabi. Po. Sa gabos po na nag-aantabay po sa satuyang programa digdi sa DZGB, enot salamat po sa danay nindong pag debosyon kay mahal na ina. Minsan ba kung piyesta Yeah. sa mga parokya, Opo. malay sa loob ng pamilya, sa mga igwang nagapartisipar sa ina sa kada harong. Yan po pag-express ta kan debosyon sa mahal na ina, pagtaong onra. As in, siyempre sa pag-arog kan sa iyang pagiging disipulo ng kagurangan. So ngunya na taon po, magtiripon po kita digdi sa harong ni ina. Igwa po kita nin tulong bulan na pilgrimage season, July, August, September. Pero ang puso po ang sentro po kan selebrasyon ngayon na Agosto, sa third Saturday na iyo mismo ang kapiestahan niya. So Apo. ang mga detalles po kay ni sa Girara, yawan po sa Huroan Church Facebook page. As in sa mini website po, huroanshrine.com/pilgrimage season 2025. Iyo. So, lahat po ang sa indong presensya digdi, ang sa indong pagsung nagahalat po ang mahal na ina sa indo digdi sa Huroan, ang sa iyang harong digdi po sa Tiwi Albay. Yes. Padre, sharing po sa dati, kami po, ma-meeting man, takapot-kapot ko na sa kandigdi, sa kopya, kan-schedule of masses mo dyan. And yan po, matuwang kami para darahon sa mga harong niya to, sa bilog na mundo. Sa bilog na mundo, ang satuyang mga aktibidades tabi dyan sa Saimo Tabing Parokya. Salamat tabi, Father Joseph. Happy Fiesta. Viva la Virgen. Viva la Virgen! Salamat po, Sir Henry. Thank you so much, mga tugang Father Joseph Salando. Ang satuya tabing kaulay niya na pag-aga. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang, iyan po ang mga aktibidades So mga gusto ko lang tabing uliton, so mga gusto tabi na magpasiring sa Huroan, sa Our Lady of Salvation Shrine, tabi, dumumang ka mo sa Facebook page ninda. Yawan po naman sa kompletong schedule. And kami digdi ma-schedule man. Kapag gusto nyo maghapot, tabi. I-chat lang kami sa muyang Facebook. I-chat lang kami sa samuya tabing mga... Ako, i-chat ninda. Ako papadarhan ta kamo kaining kopya tabi kan schedule of masses. Diyan hanggang po sa fiesta. Mga tugang diyan po sa Huroan, sa TV Albay. Gabos na schedule tabi. Yaraon diyan tabi. Hindi kita masasalain. Pwede kita magdesisyon kung anong aldaw. Mga tugang kita mapartisipar sa sinabi na tabi na fiesta. Okay? Ang satuya tabi na tema, sabi nga ni Padre, Ranga, igniting the flame of hope in our heart. Yan, ha? Ranga, Maria, ranganin mga disipulos.
paglaom nin gabos. Aramontan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol. Jimmy, nasalita po, nasa linya. Jim, good morning Jim. Anong latest? Yes, Buhian mo? salamat BP. May mga pagbabago digdi sa Banuan kan Kamalig, launching sa ngunyan kan Project Paseo. Pangadji? Go. Pangadji Paseo? Project Paseo ini program kan lokal na gobyerno para maihandaan na sentro kan Kamalig dahilan sa nagdadakol na mga business establishment, mga investor digdi. Dapat ang sentro kan Kamalig adjusted na agabot sa mga bulos kan trapiko kung saan dapat taruktok na tabi bipidigdi ni na mga karatula, no parking, jeepney stop, iba pa na mga warning devices, signboards, manungod sa dalagan kan trapiko. Aramo niya to ini kay Mayor Kaloy Baldo, tasangon niya naglilibot siya together with the Philippine National Police, ngunya na pagkaga, kung ano ining project pasi yung inikan lokal na gobyerno. Mayor, good morning po. Live po kita sa DCGB. Sa ibong na linya si BP Henry Sangkon. Good morning, Tabi Mayor. Maray na katabi, BP Henry. Opo. Mayor, ano po ang konsepto kaining Project Paseo na inidyan po sa imong munisipyo? Kumbaga po, maayos na po ining traffic flow. Kumbaga maayos ang paseo kang Kamalig. Maging malinig pag kung sa'yo maparada, sa'yo mababa. Para naman po, kumbaga ang flow kang traffic maray po. Kasi nagdadakol po ang negosyante na yaon po sa tuya. Ako nagbigay na mga auto, kaya dapat mga soy-soy tayo ni. Ayun. Gari magkakaigwad pa Mayor kay gari ano po kaya gari panibagong plano, rota, tabi sa Kamalig para maayos ang flow kan traffic. Tama tabi Padre? Ay po, Ay Padre. Kasi tama Mayor. ang pata po paano kung gawa sa ina sa namin naparada ang mga may mga darang auto, usually nagiging galita po baga gusto ta magparada duman diretso sa babaan ta duman sa may dudumanon ta. Yeah. Pero yan dahil ta po iayos ta po para naman po maging malinig ang paputa. Iyo, magayunan Mayor na naisipan po nindo. Usually kitang mga tao gusto ta magbaba, gusto ta dumamananggad sa auto, duman kita mababa, di ba? So ngunyan po, ikaw pala ang kigari designated na parking, from there, pwede ka nang maglakaw kung saan mo gusto. Iyo po ang gusto ta mangyari na dapat maayos ang parking. Ayun. Pag sinabi bagat tabi na paseo, gari ano, 'di ba? Walkway, tama Padre? Tama Mayor. Walkway. Iyon. Mga bagaan, mga Spanish term kan mga panahon. Gari ang kwata po yan, ang gusto maging mangyari. Na may mga walkable area kita na na pwedeng parkingan, pwedeng lawgang auto. Iyan. Kumbaga dapat ma-practice na kita. Opo. Adjust na kita. Oo. Nya paano nga siyempre mahapot kan tabi Mayor, si paano nga po kun mauran? Actually pwede ibaba. Pero kung mapundo mababa so driver, dahil na po pwede. Naiwalat po naman ang auto mo. Sa tamang punduan kang mga auto. Iya, oo. So gari kung ano tabi Mayor na planong ini may kaakiba tabing gari ordinance sa ini para ngaya sa maabot na panahon kung digwaki medyo ulit-ulit na sa nang iyong pinagigibo may karampatang pinalidan tabi Mayor. Asangon yan ang nag-create na muna kitang executive order. Then nakaabang naman ini sa sanggunian. Kung ano po ang magiging dalagan digdi maayos na po ini. Ipapasa na po ning ordinansa. Ayun. So for the meantime, gari kon una, gari dry run tabi Mayor dry run. Iya po. Dry run at duro-diretso. Pig-adjust pa din naman kung ano ang talagang maray na i-implementar ta. Ayun. Magayon po yan ta. At least bata, saan mo bagang munisipyo deklarado yan na ano yung tabi ito Mayor? So sa ano yan? So sa Heritage Town ang Banuan kang Kamalig. Yan, maabot ang panahon. Magdakol ang turista po diyan, mga dayo sa munisipyo mo in the future. Actually po, dakol po ang nagdidigring mga turista, then dakol po ang nagkakaag ng mga negosyo. Kaya dapat may ayos na po para naman gubot ang dalagang trapiko sa tuya. Very good. Okay. Mayor, salamat pong maray. Good luck tabi sa programang yan.
Salamat, Happy Henry. Apo, Jimmy. Babo lang to si truck ban, bawal na rin yan bus. Ah? Maglawag sa sentro, bawalan bus, bawal na ang mga trucks sa Ote. BBP. Delivery truck, may schedule na lang in designated area. Oo. Sige, Mayor. Actually, kota na po sa mga truck na Diamond Tuyo talaga po digdi. Na dumana po magagi sa bypass. And si mga bus, dumana din po. Usually, yung ba na sa nakaka-traffic, Oo. mapundo, pirang minuto, sa minabot sarong oras. Yes, yes. Yun, nagko-costing traffic. Kaya dumana po sila sa bypass, na maluwag man po ang bypass. Kaya ito po ang sarotang ibon. Then, sa mga delivery, may oras lang po sila bako during rush hour. Yeah, oo. Iyo buda, ikaw naman bagatay Mayor K, di ba? May diversion kita. And tama lang talaga na maiwasan ang mga darakulang bihikulo diyan sa sentro kan sa imong munisipyo. Iyo pa. Opo. Ayos na pa. Yeah, Mayor, salamat po. Salamat, Ate VP Henry. Opo, Jim. Thank you so much. So yan tabi, BP, si Mayor Caloy Baldo. Tangon yan, medyo maluwag pa. Bako pa masyado, kumbaga, for information lang iningon yan, implementation na, pero may assessment pa kani after 1 month, Mayor, ano? Opo. 2 weeks, after 2 weeks, may assessment sindang gigibuhon and babak upan iniki ordinansa. Ayan. Oo. Ang sada ikaw may reconcile digdi, dito trace ta pa kung ining bypass road, konsiderado ining provincial road. Ta kung provincial road, may problema ini ta BBP. Iyon, Bawal pa anong daw sa mga classification truck na kan darakulan. Mananggad, ano? Anong classification kan, Jim? Ha? Anong classification ka yan? Yung nga niya ititrace ta pa, tan pagkaaram ko, gari provincial road ini. Dahil ko na-declare na ini kan DPWH na national road. Ta kung ini provincial road pa, may problema. May Oo. na maaragi. Kung balga na ini duman sa kasuguan ni Gobernador Noel Rosal, Yeah. napawal ang mga darakula magagabat na mga truck sa provincial municipal and barangay roads. Okay. Dito sa sentro kung bawal na, sa ina mga ngarage ang mga trucks. Yan sa BBP yan. Sa mga dagdag na informasyon from Kamalik, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report live from Kamalig Albay, alas 8:35 pang oras sa Pilipinas. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago, tanganing mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver-Aid. Liver-Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid, Silimarin Capsule para sa lulot sa proteksyong kang atay. Ini may Silimarin, halis herb natural kaya ligtas. Ang Liver-Aid o kaya ang Silimarin kang Liver-Aid, saro po yan na antioxidant na nagkakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver-Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver-Aid sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo manawara, mahilig man uminom mo day, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Magbabalikan hapot. Magkalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatid sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver-Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver-Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa.
Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso, kataman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw.
Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indung lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan. Sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Good morning, tabi kay amigong Benji Dapogi. Watching ko niyan, nagdangog tabi dyan sa Treasurer's Office. Amigong Benji, marinaga. Sabi man ni amigong Raul Calio, Campiwise Enterprises. Welcome back, Mons. Ayos ka, bossing. Bueno. Ramon Taruan, mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Dagdag na bareta. Nasa linya po si Joshua Bino. Joshua, anong latest? Buhian mo. Yes, good morning, DP. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag nga tong bareta, nagpapasuruhay lamang ang mga miyembros kan karong pamilya na nag-i-star sa Purok 5 kan Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Dahil ta nagpapaturo na tabi DP Henry kung si Isay sa Sainda ang nag-atot. Dahil ta makaraturog na sana sa pagkabanggit tabi DP Henry, pinaalis nga pa ang mabatao na parong nagaturuan. Si Isay nga ang nag-atot sa magturugang. Babo yung madiskubre kan ina, puno-puno na palan asin mabatao na ang mga basura sa kataning nindang Material Recovery Facility kaya MRF nangaraya kaya tabi DP Henry na halos nagdudumig-dumig na. Hay nang MRF ng tabi, Joshua? Hay niyan? Sa gilid kan tinampukan Duterte Highway, Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga. Yun so inot na, kang inot na tuminambak na halos ka ba nga ang tinampo? Sa inutan ito. Sa inutan, iba ini? Ini kataning. Salbata na ka, Joshua. Bata hali pa sana ako sa gari retreat. Hali pa sana ako sa pig-apod na conference on new evangelization. Nagiba sa perspektibo ko. Naglibog naman sa payo ko niya noon naman aga. Umili ba naman so dalagan ko Piling mo ang itsura kan basura. Bako sa bagong tambak. Iyon yung nailing ko digdi sa satellite monitor. Iyon ang itsura. Yung gayo. Grabe naman yan na ultimong surilings. Lampas sarilings kang dinampo. Opo. Salbata ng pangyayari. Ako naman, gano'n naman Bata, jumbinakit na ako ta. Naka-t-shirt ako kan suhali duman sa konme. Sa conference na t-shirt. Juminakot ako, naglipot. Pag jacket ko lugod, pag report lang, nag-iinit sa pamati ko. Di ko aram kung nag-iinit ang lawas ko, nag-iinit ang panahon dyan sa luwas. Kaya palang sabi kang pamilya, parang mabata. Mahiling mo po Henry sa tinampo. Wargas ng mga diaper. Ano yan tabi, Joshua? Segregated ang tayaraw. Baka ang segregated doon ako Dahil na masabutan kung ano na ang sitwasyon. Reparo dito sa itsura kan basura, nahaloy na. Ano yan? Sisay nagtatapok dyan? So mga tao o so eco-aid? Dahil man akong nahiling na nagmi-maintain. Para na. Tao ka nagtatapok dyan? Baka tao? Hindi. Tao nagtatapok? Mismo bako eco-aid? Dapat yan bagang patakaran pagkakansusog sa Republic Act 9003, waste segregation, dapat kokoong kan eco-aid sa harong. Sa harong, dapat segregated yan. Nadaroon kan eco-aid sa MRF. Kung nagtatapok dyan, salbata ng pangyari sa Mauraro. Ano na yan? Labaw sa railings kang tinampo na Duterte Highway? So ibang MRF kung hindi gumawa doon sa daig, pwedeng uminagi dyan, mapamuda na naman kaan. Correct. Ano ba yan? So ibang mga MRF na pigagihan ko pag-aga, may mga tao, may mga personalized na nagmi-maintain, nag-reparo. Okay. Di ko nahiling ka sa bago. Ano na yan? Ang nahiling ko nagbabantay ayam. Baka yun nakadeputize? Diba mga ayam mo niya? May mga baka dineputize dyan. Dineputize kayo dyan. Baka pigradyuhan. Pero grabe naman ini, makasupugon ini.
Yung gayo. Ano yan tabi, Joshua? MRF yan o bakuan MRF? Tambakan, sana? Day kung matabutan ko na Marita. So, may atop-atop pa dito, Henry. Yung MRF pang kan ano? Ano ba? Anong sakop kang barangay naan? Binitayan. Ha? Binitayan. Binitayan? Oo. Bako man ang tagas palan? Bako. Binitayan. Tagas. Tonton, magidap ako dyan. Tamay dudumanon ako. Maray pa. Mapagiba ako ki sapatos ki sa kama na rubber dyan sa inutang kang binitayan. Oo. Tas ang kama palan sa mag-agum habang naghaloy, nagayaya. Ibig sabihin, maugmag mag-agom. Exactly. Pero pag arog ka ng klase kang tambakang basura na yaon ng harong mo na ka-star, ang nagagum, pero may duda sa lambang saro. Sisi nga ang nag-atop. Maduda sa lambang saro kung arog ang sitwasyon, buda, ginabagaday ng karapatan na maging silensyo ang banggi, maging ng banggi, ta napaparang ninda, bata kan basura. May taro akong nakarong dependre. So, lalaki. Ba yan? May hilang na asma. Ha? May hilang so sarong miyembro kang pamilya. Oo. May hilang na asma. Oo. Nadidipisilang depende so babae. Oo. So ina ta binaalis ka minsan ng basura. Ta depende sa huyop kan paros. Sa kon pasiring ngay duman sa balyo, okay kami. Pag direct na ngayon paros, yun ang burmanggi ng problema. Ako sa hiling ko, pag hinapot mo kaan so mendro, mahapot yan ang basura, bako segregated, get epic kolekta. Tama. Ako sa hiling ko, bako segregado tabi Joshua ng basurang yan. Pero ano yun depende nakatambak so nagdudumig na. Ata na nga, abe na magpara-describe bata-bata may nagkakaon na nagdadangungon yan, madagitan kita. Pero ilingon mo, ako sa hiling ko, bako unsegregated, kaya kung di na hakuton, ang magsaper kan, so mga tao dyan, na iba, bako gabos, so barangay official na yun data tao na mag-monitor kan mga basura na dapat segregated bago itapok duman sa tapukan. Tama po. Isang Committee on Environment ng Sanggo ng Bayan Candaraga? Committee on Environment, Consial Julius Doran. Isay? Julius Doran. Baka lamang pwedeng i-revisit ni Kagawa Julius Duran ang ordinansa dyan kung paano ang tultol may papasunod. Tatrabaho pag ang konsyal na dapat riparuho niyan. Buda, ano na kung... Sige, okay na? Abo ko pa kayo magtaram ki medyo iba. Tabatali pa sa konferensya? Dapat good boy mo na. Ha? Good boy mo na. Yung nga dapat saga na. Baka initataram ko dara lang ini kang pakalugo ko sa eroplano. Bata kasi mo pag touchdown pa diyan sa BI ka Subago, nakikig ako paguna ko. Pakusugon subagsak. Okay, baka dara ini. Kaya relax muna ako ngunya, relax muna yo. Saga. Opo. Oo. Ayan, Henry. Nakasitwasyon sa paglibot-libot niya. Kauya. Joshua Bino, PCGB. Ano ba yan? Mga busing. Ang hapot, sisan mahakot ka yan. Tabi. Sisan mahakot. Ulitong kang patakaran. Number 1, ang residente dapat dahil nagtatapok sa MRF. Nasa batas po yan. Anmako akang basura dyan sa harong mga eco-aid. Provided na iyan mga tugang properly segregated. Kanta ang tao, di dapat na magdara kang basura sa MRF. Di dapat na magdara kang basura sa MRF. Nga may eco-aid, tagusong may assurance na segregated yan. Tama? Oo. Pag hinakot andyan, dapat ibubugtak dyan sa MRF ng kung ano man ang apudkaan, so basura mga tugang na residual. Yun na sana ito. All the rest, dapat ipigdadaraduman, tay batabi mga tugang ang sitwasyon kayan. Yan na nasa batas. Kaya dapat kitang mga tao, ako, kita gabos, di dapat kita nagtatapok direkta sa MRF, dapat iyan, kung anon sa harong ta dapat yan segregated. No collection, no segregation, no collection. Si Jomar Bien, mga tugang may dagdag na report, may pangapudan daw si Mayor Bragais kang Tabaco City
nin kooperasyon sa mga empleyado kan City Hall. Una tayo dyan ki mga uncooperative tabi sa City Hall kan Tabaco. Jomar, ano nangyari? Buhian mo. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Liwat na nangapunan si Mayor Ray Bragays kang Tabaco City ning kooperasyon entre sa mga empleyado kang City Hall. Sa sayang pagtaram, ngunyan matapos ang flag raising ceremony, sinabi ni Mayor Ray Bragays na paulit-ulit niyang papangapudan digdi sa mga department head, sa mga empleyado, baguhan o datihan na dapat magkasararo, magkooperar, tangani na maging magayunan sa indang dalakan. Daiman direktang pig sasabi kan alkalde pero riparo sa iyang panaramon na may naririparo siya na mga empleyado o department heads man na dai nagkikipagkooperar sa lambang saro. Entre ini sa mga baguhan asing datihan na may naunambitan na nga ni siya minsan kasubago ala na aramon na ngayon kung sisay ka gustong sabihin may identified na persona an alkalde na dahil nakikipag-cooperar sa iyang administrasyon. Basado naman sa pag-uugid kan DCGB News, nagluluwas na mag-inibong ang may problema BP Henry dahil ang tanakaulay man yato ang ibang mga empleyado na datihan na nagsasabi na igwaman ng mga tao si Mayor Ray Bragays, partikularmente mismo sa sayang opisina na iyuman ang nag-uulang kan mga dalagan, lalo na ang imbuelto itong mga datihan ng mga empleyado na bistadong bakong kaalyado kan grupo ni Mayor Ray Bragays. Nagtutubudan mga ini, napiktadong ini, na daing pagkaisi si Mayor Ray Bragays kang pinagigibukan sa iyang mga tao na iyuan minahigutan ni Maray tangani na maulang man ang mga dapat na trabaho kan mga datihan na mga empleyado na bistado na suportadores ni dating Mayor now Congressman Crisel Lagman. Yang BP Henry ang mga impormasyon, Jomar Bian, DCTV. Thank you, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas alas 9 na palama. Paaram na kita. Thank you, Jomar. Pero may mga arog man talaga ka na sitwasyon na di. Na mga paminsan may mga dapat talaga na yan. Na gari... kwan mo na, habang pagbago bagan alkalde, medyo kwan mo na, nasa honeymoon stage. Sige tabi, good luck tabi Mayor Bragays. Mga tugang, salamat kansarong pagantabay, ini pang lalaking hindi inuumaga. Ako po si Henry M. Depong personalan, kita po taghapot lang. Salamat, goodbye, maray na hapon, maray na aga po sa Indoga Boss. God is good all the time. Mabuhay. Okay, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. Tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin
Jr. Ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Ako Bicol Party List.